Yeah, pesiling e olo fakuai, pulang a umalava Samoa. Olu masavai, uila mamangua, paisa swinga. J Philly, True Story Production. Make a change, stand up. I was born and raised as a hamo. Joy ka, every day is a struggle. Moto e olela, and you know we gotta hustle. Life it ain't a video game, quit playing, ain't a puzzle. So lela kupulanga sa ipa mole sa ipula mai. Sa ipa swing on ai makuolo fakari mai. Ole kako kay milenge se awen pa bye bye. Ka uile lololangi, oi kako e pai mea mafai. Upui al fea inga i pa mamulo le kuanga i kako kamo e pungo wa yoro fakari mai ole lumanga. Man, to be honest, you can never see clearer if you don't choose to change the man in the mirror. Ole soi puanga e kaunka, ole olanga e painka, e kele kwe mo po se mea pe ale mulo uru ile la. Ai oke mafaya me umalava ilo paka si mai. Mo mole akua, yo sa mo wa masi ngai. Alofa anga mosho yuso le ko este. Ele fa anga lo oi, yau kalu sango kele ku este. Ele fa anga lo ko i lau pa pang shau pele. Sa olai, there will fight mo lau ele. Yoi, it's time to stand up, make a change, tell the world who we are. True Story Production, J Philly.